Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang lôn hormati pimpinan DPRK Aceh Barat beserta seluruh anggotanya. Yang lôn hormati Bapak Sekda beserta seluruh pimpinan pemerintah Aceh Barat yang hadir pada hari yang berbahagia ini. Dan yang lôn hormati banmandum nyang kana dalam ruangan nyoe. Jadi, sileubeh jih lôn lakée meu'ah, nyoe lôn marit lam bahasa Aceh, karena bahasa Indo agak kureueng nyan bacut. Izin Ibu Ketua. Jadi dalam hal nyoe, lôn ingin menyampaikan kisah keusoh ulôn tuan masa menjabat PJ Gampông Pungki mulai April 2018 sampai pertengahan 2022. Jadi dalam hal nyoe, lôn na merasa terzalimi oleh pemeriksaan inspektorat. Watée ditreun u lapangan, pertama kali dimita keterangan. Ka lheueh nyan dijak bak pihak saboh teuk. Dilakée bak pihak saboh teuk keterangan. Jadi keterangan bak pihak nyan kheueh nyang icok keu LHP, tanpa dikonfirmasi kembali kepada kamoe. Kiban, Bu? Jadi nyang peuék laporan pihak saboh teuk. Lôn hana lôn peugah pihak keuchik, pihak nyang peuék laporan. Nyan. Izin, Pak. Jadi secara pikiban lôn peugah, kalau lôn tembak 12 paih, han mungkin lôn tembak. Karena meunoe, Pak. Karena lôn hana mengikuti siapa yang melaporkan. Ya, siapa yang melaporkan. Tapi ketua tuha peuet na watée nyan. Nyan. Nyang laén hana lôn teupeue soe. Jadi, salah saboh contoh lôn merasa terzalimi di Pungki thon 2021. Peugöt jalan baru. 2021 kamoe na peugöt jalan baru, jalan pertanian. Inan na peudetring bibée raya, na bak sawét. Berarti untuk peubah nyan pakai alat beko. Jadi watée pemeriksaan nihil beko ipeugah. Beko lôn pakai beko ureuëng gampông, Bu. Ureuëng gampông Pungki jiteupeue mandum. Tapi jeuet keu temuan bagi lôn. Lôn merasa terzalimi na saboh. Dan na padub hai pat laén, na dalam LHP. Nyan ka lheueh lôn bantah padub-padub boh hai. Watée dimeuhôi ban nyoe ka lheueh lôn bantah. Ka nyan saboh item teuk. Nyoe nyang sangat emang nyang peureuet moral kamoe, pat lôn mantan PJ, pat bendahara. Sigohlom lôn duek keuchik, keuchik awai, Saudara Bustanuddin pernah melakukan penarikan anggaran 309 juta. Dibuktikan dengan print rekening koran. 2017 buleuen 12. Hah? Buleuen 12 penarikan. Ketika nyan karu lam gampông, sampai disegel kantô keuchik di Gampông Pungki. Jadi roda pemerintahan emang amburadul. Buleuen 4, ketika dilakukan musyawarah tuha peuet, tunyok sinyoe untuk PJ, han item, sijih PJ, maka ujong buet jih ijok bak lôn. Masa awal pemerintahan lôn mantong uta. Buta pemerintahan. Lôn pelajari lah. Alhamdulillah, lôn aparatur mantong ata awai lôn pakai mandum. Lôn bertanya kepada mereka, pakiban mekanisme pemerintahan untuk pembangunan ukeue nyoe. Jadi, lôn tanyong pendapat bak awaknyan, jadi awaknyan jok keterangan. Jadi, Saudara Bustanuddin ka lheueh tarek péng 309 juta, tapi dikeureuja galom. Musyawarah ngon tuha peuet, surati. Dua goe kamoe surati. Gobnyan secara personal, kekeluargaan, jak bak gobnyan. Lheueh keumbalikan péng. Ya. Na, meunurot kheun gobnyan nyang pat likot lôn, na beujanji bendahara, mantan bendahara, untuk mengembalikan. Jadi, cok lah keusimpulan ngon tuha peuet, na dikonfirmasi ngon Ketua Camat, nah. Laksanakan ju buet. Nah, ya. Dan dang dikembalikan péng jih. Jadi, nyang peureulée lôn peugah bu, anggaran 2017 kamoe pakai 2018. 2018 pakai 2019. 2019 pakai ata 20. 20 lagée nyan keuh. Sampai 2022 kamoe hana meukeureuja teupeu lé tan lé péng. Kiban? Karena hana dikembalikan péng nyan lé pejabat lama. Ujong bit jeuet keu pertemuan kamoe. Ha. Lôn buet nyoe ma peugah, ha? Lôn peugah kisah keluarga lôn bacut. Ureuëng chik lôn keu ahli ibadah hom. Tapi alhamdulillah gobnyan na ijak meuseujid tapi. Masa nyan sampai han beurani lé ijak meuseujid, bang. Nimeuhôi lôn, ka neuk na kapajoh péng gampông. Yah han beurani lé ijak meuseujid. Yah nyoe na lôn pajoh péng nyan bék lé maneuek ngon lôn. Uroe nyoe geupeuteubiet dari agama Islam lôn yah. Sampai nyan lôn peugah. Ha. Jadi dalam hal nyoe lôn lakée tulông keuadilan bak bapak, bak ibu, lôn pingin nama baik lôn keumbali. Ha. Nama baik lôn keumbali. Karena lôn hana lôn cukéh nyan. Ha. Keu nyan. Watée nyan Pak Sirajul, Kepala Inspektorat. Ka. Nyang sakét lôn, lôn peugah aju buet. Ban-ban nyoe rupai na oknum inspektorat nyang lindungi keuchik nyan. Banyoe lôn teupeu. Lôn dilai peugah sabe hai bak gobnyan. Paji lôn pajoh. Ha. Keu nyan. Nyoe Pak Zakaria mohon, lôn peureulée nama baik lôn keumbali. Keu nyan. Karena masa nyan dub hanco gampông, gampông gob na nyang keuneuk mulod dua boh bu. Tapi alhamdulillah dipungki meusaho ureuëng. Hana cerebre, dub nan lôn meucuba untuk memperbaiki gampông nyang hanco. Salah sidroe nyoe pat. Pernah lôn sampaikan. Pernah. Bahkan lôn na teken ateueh materai 10.000, bang. Untuk yue proses péng nyan, tapi gadoh hana muho. Inoe lôn nyang sangat kecewa. Saya ada ingin bertanya tadi, ya. Ada yang menarik. Karena waktu apa mau jadi PJ, kan pernah kerja proyek, namanya apa? Angkat pedai-pedai tring, tahu kan? Pernah apa, di dua tu buah jalan, kan? Menggunakan beko. Dalam RAB yang dibuat itu ada tertulis beko atau tidak? Nah, Pak. Nah. Ada? Nah. Kalau ada, maka lampirkanlah nampak kepada inspektorat. Ini inspektorat sudah bilang nanti diaudit balik. Di mana yang janggal, bisa diberikan kesempatan. Inspektorat ni bila diberikan kesempatan, kalau ada deking-deking yang dibenarkan, bisa di apa? Karena sifatnya inspektoratnya pembinaan. Ya, jangan sempat nanti, ini maaf. Karena 2018 sampai 2019, saya ketua DPR. Ya, karena waktu itu juga, begitu diangkat Pak Ramli MS, lagi pecat-pecat kecil. Ni mah saya sampaikan, pecat-pecat kecil lu selalu. Dalam pengangkatan enggak sesuai dengan aturan, diatur dengan PP, ini maaf, saya buka belak-belakan. Ya, nyoe lôn nyoe hana meuringan sapeue, saya ingin menyelesaikan ini permasalahan. Makanya kita duduk bersama, di mana ada kesalahan, kita luruskan semua. Ya, Maka juga saya mohon sekali lagi, kalau ada nanti deckingnya, bawa sama Pak Zakaria. Ini udah dibilang Inspektorat. Misalnya ada PPN, mana bukti bayar PPN? Dihilangkan. Tapi nyoe tapeugah ngon angén mantong ndak ada arti. Bawa bukti. Saya jamin itu Pak Zakaria, ndak mungkin dia. Inspektorat ini, maaf dia, ini pembinaan. Sifatnya pembinaan. Tapi kalau udah sampai ke tangan Kajari, Kapolres, nyan hana amphon-amphon laén. Di kamoe hanya beutulông. Ya, mudah-mudahan jangan sampai sana. Kalau ada dokumen-dokumen itu, bawa aja terus. Selesai semua, saya jamin. Ya, kita bantu ni, nggak ada menciptakan masalah kita. Mana yang kita nggak bisa selesaikan, kita selesaikan. Ya, maka untuk sekali lagi, tolong nanti kalau pulang dari sini cari decking-deckingnya semua. Kalau ada RAB misalnya tercantum beko, dibenarkan. Karena kebiasaan dia, kalau dana desa ndak perlu dana ada kerja alat berat. Ini maaf, diatur dalam perbup dulu. Jangan salah-salah ni, ya. Mungkin itu dia saran dari saya. Sekian, terima kasih. Izin lôn jaweueb cuba. Alhamdulillah, nyang lôn sanggah-sanggah nyan ka lheueh lôn kirém bukti-bukti mandum bang bak pihak inspektorat. Nyan, karena gét lôn peugah bunoe, tanyoe hana tapeubuet nyang hana gét, tapeubuet ateueh garéh. Ma bengkok-bengkok bacut nan mantong mo manusia. Keunyan, nyoe melalui bendahara, pat-pat nyang hana beureh lom, ka lheueh lôn siapkan. Bahkan foto-foto nyang tanyoe kegiatan nyang hana teulampirkan roh nyan, ka lheueh kamoe siapkan, Bu. Dan karena roh nyan hana ilakée bak kamoe. Kamoe hana ilakée keu hana kamoe jok, hana meuteupeu. Keunyan, meunyoe ka ngon hi, ka ilakée kamoe jok, emang na, Pak? Terima kasih. Emang nyan na bak inspektorat, Bang? Dibuktikan dengan print rekening koran, 309 juta na bak LHP. Ha, kan nyan, nyan keuh dari dilahirkan lôn kuyue proses nyan, tapi hana. Ha, hana diproses-proses. Karena ini kan, Pak Inspektur, yang dana 309 juta tersebut yang seharusnya untuk penggunaan anggaran untuk tahun 2017, mereka ini untuk melanjutkan pembangunannya pakai anggaran 2018, begitu, ah? Ha, dan untuk 2018 mereka pakai anggaran 2019 dan sampai selanjutnya. Dan sampai selanjutnya, sampai akhir 2022, mereka tidak tahu lagi pakai anggaran mana. Karena yang dana yang pertama cari ini tidak dikembalikan. Itu tolong juga nanti diselusuri kembali. Ya, kan sayang mereka ni. Jangan terzalimi, ya. Sekian, sekian. Ka keunan teuh, Bu. Engkeu nyoe lakée tulông keuadilan bagi kamoe. Terima kasih. Ulôn lakée meuáh dalam forum nyoe, kadang na haba nyang salah, lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima